Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 27 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA r elan, himmot no harái larái goríbor. Arkan State Rohingyar biyaramor perecanor mukabela. Bormar Raciyar toiyari, duniyar kanunor safottún basibor kucíc. Malaysia, Indonesiar toiyari, Bormar mamela hól goríbar toiyari. Amerika Bangladecór boitók, Rohingyare modot goríbar. Mongdo cóorot Rohingya zulumor címana dindila perecanor riport. Rohingyar torfóttun hókolla hátiyar dóijje dái zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief janab Sheikh Burhan sáfor torfóttun héndilla Arkan State or bútore dec bidecót asé de fura Rohingyar koumor hañsé perecani no óibolla de, himmot no háraibálla de, nizor hókolla bóli hár thaimot hár ottór modde jan kurban dibolla toiyarit asé bóli yó ARSA r Commander in Chief or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti. Héndilla Rohingya Freedom Fighter ARSA r Commander in Chief janab Hafez Ataullah sáfore Bangladecór hókumotor torfóttun gireftar goijjé de mamela loiyóre héndilla kessú social media modde becá becí noiya enzam ókkol di aiyér de mamela ínor uore diyan no dibálla de hínoré muckilor hálot loiyóre mukabela no goríbolla bóli héndilla hálotot aros gorédde híyanor fúañti. الحمد لله رب العالمين، ناصر المؤمنين ومذل الطغاة والمستكبرين ولو بعد حين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين قدوة الصابرين، وعلى آله وأصحابه أرباب التوكل واليقين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aziya 27 tarík Me 2025, añí onorar bái Sheikh Burhan, tamam Rohingya koumor muúntu hoekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila fura Rohingya koumore hotá yián zana dibolla sair, ki bóli hoilé, fura Rohingya koumor lidar, añárar amir sáb, janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala, ibáye Rohingya koumore zulumottú najat dibolla ar Arkanor zominor mazé azadi, adol, amon kaim goríbolla bóliyore nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindogiré wokfo goríyore ar kurbani diyore 2016 ttú loti nize baze Arkanor zominor mazé tákiyore becá beci mehénnot ar kurbani diye 2016 ttú loti lagatar 8-9 bosór foijjonto. Ó mor Rohingya koumol, amir sáfor kurbani ín fura duniyaye zane ar deikké. Ar hár uggúa Rohingya koumor dilor bútore zana asé. Etolla bóliyore onora hono hálotor mazé onorar lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár kurbani, ibár mehénnotore onora hono hálotor mazé forai no faribá. Etolla na aziya fura Rohingya koum, fura Rohingya koumottú zaga zaga nizor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah bóliyore beggúnottú dil háñder ar dil zoler. Cúdu onora Rohingya koum no, dec bidece asé de imani báiyain ókkol, zetará Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibálla bóliyore awaz tuler ar dua gorer, tarár becá beci cúkuriya. Ar Allah subhanahu wa taala taráre becá beci jazaye khair douk. Añí fura Rohingya koumore Arekkán hotá zanai dibolla sair yián ki buli hoilé, Allah subhanahu wa taala hókkor sáñte, Allah sáñt táke. Zendilla Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoiyé, "إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون." Etolla ze zendilla elzam dibo dók na hók, incáallah honó kisimor nuksan añárar amir sábore foóñsai no faribó. Añí alol elan hoi fariyum fura Rohingya koumor muúntu, añár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye Rohingya koumore honó kisimor besakina no gore. Ar endilla Rohingya koumore honó kisimor zulum no gore. Ar honíkkar sáñte nahók muamala no gore. Onora yián beggúne zano de hotá, yián hí dolil? Añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibá hókkor uore de yiánor. Yar baade añí fura Rohingya koumore arekkán hotá zanai dibolla buli aró sair, yián ki buli hoilé, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye ekkán no báiyain, beca beci mehénnot ar kurbani diyóre e mozlum Rohingya koumore, Rohingya koumor azadilla buliyóre hár ekkán nizam, hár ekkán tortib, hár ekkán usul añáráre banaiyóre diyé, yián onoráre fura Rohingya koumore zanai didde. Nizam iín ekdinolla no. Rohingya koume zetodin azadi no fa, etodin foijjonto amir sáfor banai diya nizam baki tákibo, incáallah jari tákibo. Honókiye añáráre nuksan foóñsai no faribó. Zendilla amir sáfe añáráre nizam badi diyé Rohingya koumor azadilla buliyóre, endilla bútore baáre tonzimor nizam ókkolor mazé honókiye pawar estemal goríyore, hás gorí koumor foicár amanotor mazé híyanot no óibolla, híyanot gorí no faribólla buliyóre moidanor bútore mojlise cúra banaiyóre diyé, alhamdulillah. Onorá yiáno zani raikkó, mojlise cúrar ham ki? Mojlise cúra hoó de ibáye bútore de baáre hár ekkán nizam mojlise cúrar torfótti mocuwarar sáñte nafez gorá zar, incáallah. Onorá yiáno zani raikkó, alhamdulillah, añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibá no tákar bawujudiyó añára hár ekkán saitor tobka tobka zimmadarire mozbut goríyore, añárar zibá niki Mog bagi terrorist e asé, añárar ducmon, ibáre mariyóre, komzur goríyore, Allah subhanahu wa taala onoráre dehábaye, onorá beggúne deikkó de no né. Etolla alhamdulillah, añára amir sáfor banai diya nizam loiyóre, ar mojlise cúra loiyóre, añára Arkanor zominor mazé añára mozbut así, añára dayem así, añára kayem así. Arekkán hotá onorá yián yad rakíba, honíkiye zodi añárar banai diya amir sáfor nizamor hílaf, mojlise cúrar hílaf, honíkiye zodi honó ekkán kessú goittó saájjo di gile, yián honó hálotor mazé yiánoré kobul gorá no zaibó. Incáallah, Allah subhanahu wa taala añáráre e amir sáfor nizam ibá loiyóre, amir sáfor banai diya mojlise cúra ibá loiyóre Arkanoré fotah goríyum, Arkanoré añára azad goríyum. Onorá honó hálotor mazé naummaid no óiba. Añára hár ekkán saitor zimmadarir mazé agottún aró mozbut óiyore añára zoldittú zoldi Rohingya koumor azadi hásil goríbolla buliyóre añára beca beci mehénnot ar kucícor mazé añára mocgul así, añára kucíc gorát así. Onorá sirif dua goríba de. Yar baade añí fura Rohingya koumore arekkán hotá wazeh gorí dibolla buli sair. Ziyánor mazé onorá, ziyánor sombonde onorá toroddudor mazé foijjó. Yián ki buli hoilé, Rohingya koumor bútore Kessú obuz, nasomóz, komfahám maincé añárar dormiyanor mazé anbon ar naettefaki óiye buli hoiyóre Ruáingga koumor bútore social midiyar mazé dhoilla bodhoilla goríyore dúk ókkol dedde asé, dúk ókkol der. Yián báiyain noiya hotá noó, yián noiya goríyore dedde noó. Onorá beggúne zano de hotá, yar age yó añárar amir sáb loiyóre ar komandar ókkol loiyóre anbon ar naettefak óiye buli hoiyóre e fura Ruáingga koumor muúntu fitnare félaibolla buliyóre, tonzimore báñgi felibólla, ze tonzim ibá fura Ruáingga koumor adoijja tonzim, fura Ruáingga koumor ham goródde tonzim, wafadar tonzim, ibáre báñgi felibólla buliyóre dúk ókkol diyé. Onoráttu ín zana asé de noó ni? Yá yó óde óde hú bohú e Ruáingga koumor bútottu kessú obuz, nasomóz maincé añárar bútore aññí Cék Burhán edde ar muhtaram komandar Ustad Háledor dormiyanor mazé naettefaki ar anbon óiye buli hoiyóre koumor bútore social midiyar mazé becá-becí dúk ókkol onoráre dibolla buliyóre sar, onoráre dito sar, onorá honó hálotor mazé e dúk iínoré kobul nogoríba. Kiyá, añáttu yián zana asé, fura Ruáingga koum ibá bekuf noó. Fura Ruáingga koumor sók ín fisóttu noó. Ín beggún uggúa uggúa fura Ruáingga koum ín salak. Onorá ziíne dúka dibolla sór, honó hálotor mazé tuáñrar dúkabazi Ruáingga koumor muúntu nosolibó, akérator mazé nosolibó, nosolibó, yián to hotá, duniyar mazé dó nosolibó. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Mor báiyain, aññí edde añár bái muhtaram komandar Ustad Háledor dormiyanor mazé honó kisimor iktilaf, anbon, naettefaki bilkúl ói nofaribó. Kiyólla buli hoilé, añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye añáráre barbar diyan nosiyot goittó. Ó mor cék ókkol, ó mor komandar ókkol, ó mor dase faitar ókkol, tuáñra diyan ham nogoríba. Ekkán óilde Allar dinor nuksan óde ham, arekkán óilde koume duk fade ham, koumor nuksan óde ham, ín nogoríba. Alhamdulillah, añáráttu amir sáfor nosiyot, amir sáfor dase hedayot, ín añárar dilor mazé goilla asé, gañitta asé. Koumor muhábbot añárar dilor mazé gañitta asé. Incáallah, honó hálotor mazé onorá e dase húciyar tákiba, ar zetará dúka dibolla sar, ínor dúkattú onorá hámica basi tákiba. Incáallah, onoráre honó kisímor nuksan foóñsai nofaribó, kintu onoráttu sabet kodom táka foribó. Yar baade aññí onoráre arekkán hotá zanai dibolla sair. Amir sáb óite ar zedún komandar ókkol, zimmadar ókkol, ar zedún sáñti ókkol asé, ar mojlise cúra asé, añárar dormiyanor mazé endilla ekkán wada hát asé dé. Ki buli hoilé, añára cáhadot ó foijjonto añára honó hálotor mazé añára forók noóiyum, bolke ek jan, ek jisim boniyóre añára mozlum Ruáingga koum ibár hédmot gorí zaiyum, añára honó hálotor mazé cáhadot ó foijjonto alok noóiyum. Yián añárar bútore wada asé. Alhamdulillah, wada íbar uore de, amir sáfor nosiyótor uore añára borabor kaim así. Onoráttu honó hálotor mazé porecán ówa noforibó. Hás gorí aññí loiyóre, añár bái ek muhtaram komandar Ustad Hálid loiyóre, añára cúddor báiyor dóil. Incáallah, añárar dormiyanor mazé honó hálotor mazé Allaye añárar dormiyanor mazé forók óito nodibó, onorá yó dua goríba. Yar baade aññí akérottí fura Ruáingga koumoré onoráre aññí hotá yiánor dawot dir. Onorá nizor górbari, nizor aramiyotoré onorá kurbani diyoré, zibá Allah subhánahu wa taala mouka gorí diyé, mouka ibár mazé onorá beggúlun ittihad, ittifak ar mozbut óiyore Ruáingga koumor azadi loibolla buliyóre onorá Arkanor zominor mazé golo goi. Arkanor zominor mazé onorá aiyó goi. Alhamdulillah, añára Arkan Rohingya Salvation Army, E Ruáingga koumor azadilla bóliyore añára trinning gaa ókkol, torbiyot gaa ókkol kúlli, alhamdulillah, añárar trinning gaar mazé, añárar trinning filor mazé, Allar toufik loiyóre, 20,000 loiyóre 25,000 foijjonto fuain loiyóre, alhamdulillah, trinning filor mazé trinning jari asé. Ar hás goríyore zedún kemor mazé Ruáingga juan ókkol asó, ar uiththá fuain ókkol asó, aññí onorállaiyóre mukátib. Aññí onoráre fítinó dawot dir. Onorá zibá mouka faiyó, kemor mazé boói tákiyóre, mouka ibáre borbad nogoríyore, Ruáingga koumor azadilla bóliyore, añárar trinning filor mazé aiyóre tuáñra mozbutir sáte trinning hásil goró goi. Ar fura Ruáingga koum, hotá yiáno monot rakíba. Mouka hoóde ibá barbar noó, hámica mouka ek dhoilla no táke. Allah subhánahu wa taala añáráre mouka añárar hátor mazé añíyore diyé. Etolla añára mouka ibáre gonimot buzí, añára mouka ibáre kodor gorí. Ar onorá yiáno monot rakíba, azadi hoóde yián, koumor azadi hoóde yián, duniyar honó koume mehénnot edde kurbani sára faiyé de nái. Zendilla faiyé de nái, héndilla honó koume areggúa koumoré firir sáte azadi loi diyé de yó nái. Etolla mor báiyain ókkol, añára mouka ibá faiyí, añára mouka ibáre kodor gorí, azadir mouka, tomkinor mouka, fotár mouka, añára ibáre kodor gorí. Yárbaade añár zedún Ruáingga mabaf ókkol asó, zettór mazé nizor hók nizottú mariyóre luwa foré, onorá nizor fuaindóre e Arkanor zominor mazé Allar dinoré bulon goríbolla, Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla onorá kurbani di félo. Onorá Arkanor mazé de feçó. Yárbaade zedún niki bou fuain asé, tuáñrattún becá-becí sobor gorá foribó. Añár fua giyé goi, añár zamai giyé goi, en hoiyóre tuáñrattú besobor no ówa foribó, sobor gorá foribó. Incáalla, añár hotá onorá buzí faijjó buli acá gorír. Aññí eddúr loiyóre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nizor hókolla, nizor azadilla buli Ruáinggar ador muhábbot loiyóre hámica larái gorát tákibo buliyó ARSA torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtena dec bidecót asé de Ruáingga beggín sóllugor sáñte mili ham goríbolla yó aros. Yián óiye de ARSA riport. Myanmar Arakan State or bútore zalem military de Mog bagir dhail loi larái óil de hálotor modde héndilla kessú Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkol larái zoriya refugee hálotot boni giyé de hítara muúmikká aiyér de boro sáñtor hálotor modde beca beci muckilor hálot loi hána fina loi duk fabo de héndilla manúic ókkolore modot gorí zaibolla buli HDC ko de zibá Mog bagir dhail torfóttun international dhail loi mili ham goríbolla toiyarit lodde híyanor fúañtina Rasidong elakar modde héndilla 6 lak hañsé foijjonto toitta refugee hálotot boinné de éçe bútore duk fadde Rohingya hóde ibá beca beci hána fina loi biyaram loi héndilla táka loi muúmikká aiyér de boro sáñtor thaim loi beci duk faibo de híyanor fúañtina héndilla Rasidong elakar modde refugee boinné de zagar manúic óiye de Rasidong, Budirong, Saitwe héndilla oinno aró elakar manúic ókkol beci duk fadde híyanor fúañtina muúmikká héndilla beca beci zor ókkol boiyar ókkol ói aiyér de óile e Rohingyar hálot beci hóraf ói zaibo ar manúic ókkol biyaram loi beci zan hári zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar zalem military council or toitta President Min Aung Hlaing e de Russiar President Putin or hókumotor hóttun héndilla duniyar kanunor hélafor bara zulum goijjé de mabala loiyóna ICJ, International Court of Justice e de héndilla ICC, International Criminal Court or torfóttun dóriyane arrest warrant zari gorí kanunor torof action loibolla kanun baindí di híbar loiyóna muúmikká Russia de Bormar military loi razi robbot óina ICJ de, ICC de oinno honó kanunor torfóttun action loi no fare de héndilla razi robbot óiye duni dhail torfóttun basai fare de héndilla kanun uggúa Russia de Bormar military loi fas goijjé dé yián zana giyé. Kintu Bormar military ye Myanmar ethnic Rohingya minority re 2017 modde koum dórmo zat forok gorí kotole am de, rape de, sexual harassment de, genocide goijjé dé, kintu Rohingyar uore óiye dé moddimar mabala loi Bormar military re ICJ de ICC torfóttun dóri zaibo hoódde mabala híyanot Russia torfóttun sáñt dibo. Héndilla Russia torfóttun Ukraine or uore kanunor hélafor bara zulum gorí manúic mari félai dé mabala híyanor uore yó Bormar military de duni dhair torfóttun basai fare dé héndilla torika loi tará nizere nize kanun uggúa baindé dé híyan zana giyé. Héndilla kanun baindí ailé yó duniyair torfóttun basi no fare dé héndilla torika loi kucíc gorí zaibo buli yó duniyar lawyer torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Russia report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Bormar military ókkole muúmikká larái nogoríbolla de larái bon goráre din barái dibolla buli Malaysiar Foreign Minister Hassanor torfóttun Bormar zalem military councilor hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañti Indonesiar President Prabowo Foreign Ministeror torfóttun Bormar mabalare cántir torof hól gorí zaibolla de Bormar decóttar fúañti hámica democracy de cánti boni aiyé dé héndilla torika loi Malaysiare furafuri Indonesiaye modot gorí zaibo dé híyanor fúañti Bormar bútore asé dé dhair beggín loi miliyé ASEANor fañssán corotor uore Indonesia de Malaysiar torfóttun diyan di Bormar mabalare hól gorí zaibolla lagatar modde kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañti. Héndilla Bormar military council loi hotá hoibolla buli Bormar rajdán Naypyidaw modde yó sófor gorí zaibo dé híbar modde ehónor thaimor modde Malaysiar rajdán Kuala Lumpuror modde boithókot mocora goijjé dé híbar modde larái bon goríbolla de ASEANor fañssán corotor uore diyan di mabalare hól gorí zaibolla yó dorhás goijjé. Mabala híyanor modde Brunei, Thailand de héndilla aró oinno ASEAN dec ókkole sáñt dibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Malaysiar report. US President Donald Trumpor hókumotor USCIRF, United States Commission International Religious Freedomor zimmadar Mister Stephen de Bangladecór toitta hókumotor Foreign Minister Hassan de Bangladecór toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumot dhair loiyóna Americanor CIRF loi mocora goijjé dé íbar modde Myanmar Arakan State ottún genocide hoi Bangladesh Cox's Bazar kemot asé dé endilla Rohingya ókkolor mabalar uore diyan di modot goríbolla de nizor decót wafes zai fare dé cántir torof gorí Americaye hámica Bangladecóre sáñt di zaibo dé híyanor fúañti. Héndilla Arakan State or bútore oinno minority ókkol zendilla hók asé héndilla Rohingyar uore yó fai zaibolla de izzot de cánti de hefazoti intezamor uore USCIRF or torfóttun Bangladecóre hámica sáñt di zaibo dé híyanor fúañti. Bangladecór de Americar hókumot loiyóna decóre torki goríbolla de cánti boni aibolla buli yó modot gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé US Bangladesh report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde asé dé Rohingya ethnic minority beca beci sinta de zulumor halotor modde mukabela gorí za forer buli yó Maungdawr bútottu nam no hoiya ekzone Arakan Times media modde report goijjé dé híyan zana giyé. Héndilla Mog bagi dhaiye beng mariya sonna dóri aiyóna manúic ókkolore lutfat gorér, beca beci manúic ókkolore gireftar gorína héndilla kéti hola ókkol lagai di hínoré lutfat gorí loizar goijjé dé híyanor fúañti mana goitté saái dóile aró beca beci zulum gorér dé híyanor fúañti. Beng mariya sonna dóri aiyóna Rohingya ókkolore dóriyóna loizar goi thiañ foicá ókkol gunári lodde híyanor fúañti. Héndilla maa boinndor uore izzotor uore yó hámla ókkol goittó saádde héndilla hálotot bicí sintar modé asé buli yó Mongdor bútottin riport goijjé dé híyanor fúañti. Dec bidecót asé dé Rohingyalla ham gorédde héndilla insaniyotor hókor dhair hañsé yó zanaibólla dorhás goijjé dé híyanor fúañti. Muúmikká Arakan State-or bútore endilla hálot guzoredde óile Rohingya ókkolottún becá bicí lussana hálotot dé janmal ókkol héndilla hári zaibói dé héndilla dhoror modé asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar riport. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.